Onyana bobawo abawukhathaleli umsebenzi, amagwala zizisulu zamakhwenkwe angabachelezi. Sisithukuthezi sokunqanqatheka sibavusa ngonyezi, ngabathakazi abazibona sebenegoqo bengathezi. Utata kasakwazi ukuzibala izinto ezimehleleyo, woyika isixeko sakhe ngenxa yonyana abazeleyo. Sisibetho samakhwenkwe epilisi yaleqwa yimpundulu, ngoonomyaya abayekingca bakha ngoboya bamahlungulu. Kuba singafuni ukuchanyelwa sibalekela ukukhonkothwa, zange sivume uba ngomahlalela ngoku siphangelela upokotho. Amandla amke nenwele kodwa sikhupha amehlo lamaFilisti, abanye basetshwa amabele bahlatyelwe sikiriki, bakupokotha bekuqhwaba sihla isidima phambi kwetsheri. Kumnyama kumhlophe abanaminitheni, amakhaya abo yimithi bangamagqaba weleqelele, bazumisa ibhasi ezicothayo batya felefele, ayiboluleki ibasusa nje intsente nale trongo. Izitrato zegolide zide zamxinwa ngobhonyongo, kufana noba bafumena nganto, bakushiya nempama nentwana ezingangabaninawa zikubiza ngomama. Ungawungayima zikadyakalashe kwezinja uvele ngochama, ubalinda baxele mgama ubatsho ngelokuncama. Uvuka ekuseni kubufuna etafileni kubekho isigezenga, endleleni ebheke emsebenzini sileqwa zizigebenga. La marhamncwa emfonomfono akuphaka ngokucenga, cabonyana bazixelela bayawufa bengazange bathenga, bengazange bathenga. Siselusizi abasifanele ukugonjwa, sihlala apha ezindlini ngoba sibaleka ukurojwa ngoonyana bobawo bethu. Siselusizi abasifanele ukugonjwa, sihlala apha ezindlini ngoba sibaleka ukurojwa ngoonyana bobawo bethu. Siselusizi abasifanele ukugonjwa, sihlala apha ezindlini ngoba sibaleka ukurojwa ngoonyana bobawo bethu. Kodwa ityala ndiphinda ndibuye ndilibeka apha kuthi, ngokuthenga izinto zobusela siyatya nje asihluthi. Sebebanjiwe sibaphathela icuba xa siyobakroba, sirhatyalaza igazi neenyembezi zamaxhoba. Kunoba sithi mabasiyeke sigqibezele ubuthongo, sivuke ekuseni sibahoye sinikezele uburongo. Siyathanda ukuzifaka ezintweni eziphinda zibuye ngathi, sayimosha ngokubacuma ngokusirojelwa ngaphakathi. Asoze uyifumane inyani nakoomama bezintwana, kuvela kunuka igwada umantyi bafana mthanyana. Bubundlobongela ubujikeleza thina bamnyama, naba phakathi kwethu siyabaza nizobiza amagama. Sithenga izinto eziphinda zirojwe, akukho nzuzo, ingqondo zigcwele ubumdaka belokishi esisuka kuzo. Sihamba siwanqa izinto zomrobho, sikhuthaza ububi, sishiya iziduli ezinemigqobho, simosha imizi entubi. Umntu wale nto uyisebenzisayo ulala ngeenyembezi, nomthengisi wagrozuka eleqwa yinjengesi. Abathengi bamosha amarhumsha ngoba kufayayo, bayifumana kuthi imali yezi zinto bazitshayayo. Ugqongo walikhawuntari ukhona undonakele, utsotsi umcuma njani umboni bukhohlakele. Zizinto ezincinci esizenzayo ezisimoshela ilokishi, oobhuti baya ngesipane Kapa babuya ngebhokisi. Siselusizi abasifanele ukugonjwa, sihlala apha ezindlini ngoba sibaleka ukurojwa ngoonyana bobawo bethu. Siselusizi abasifanele ukugonjwa, sihlala apha ezindlini ngoba sibaleka ukurojwa ngoonyana bobawo bethu. Siselusizi abasifanele ukugonjwa, sihlala apha ezindlini ngoba sibaleka ukurojwa ngoonyana bobawo bethu. Siselusizi abasifanele ukugonjwa, sihlala apha ezindlini ngoba sibaleka ukurojwa ngoonyana bobawo bethu. Siselusizi abasifanele ukugonjwa, sihlala apha ezindlini ngoba sibaleka ukurojwa ngoonyana bobawo bethu.